Aini mmung khe Jounpara Apeto sei. Ang tongmo khe Naisingpara, Tripura, North wo se tong ou. Ang khe pechal khenaiha sei, juge ni. Je jon uana tongnai rao, hing khe khaphang wo chinta khe tongnai rao, hing khe purthimbi yo le mnoi ye ma tongmo se vitamin A to Z ongbaoh ye. Vitamin sori ong chu, sori ya, ro se dur khe, sori, vitamin kokho go pa, pairi ye tongmo ye bo. Chondro bendu souh ye tong ou. Armo ye, aini contact number je jon kha tongnai le, boro call khe mai ou, 897472598 6. Doi sanai, 897472598 6, boro wo call khe mai ou. Aro khe chini para wo arao pheh ye bulai thanng hla. Arao pheh ye bulai thanngmo se bini uklau wo khe kula tong na kebo dei yo. Kula tong mi, sklangthai tola tei yo kula tong mi. Bung no pai le pai tong bo no bulai ye. Abo se. Abo aini tola wo, aini uklau wo kula ksa nang ye do, bi khe bo ba. A kula, kula nai bu phila khe bung no ba. Aro khe ba koi, kula, kula nai bu khe ba koi. Kula thop, thop bek khe bung ma, ma ka phila khe aro khe bung chen tha na koi. Tla keha khe, mthi painaima hing hoih mi burchuh no. Mthi painaima thanng pai la ra di. Abo se. Bsaoh sakhruhmo le tma ma ha hing khe Brufen se hamo hing sa ha. Brufen, Brufen, Brufen thanngmo. Hing khe kongrai le khe control hing ha. Control, control, Brufen control, Brufen control, Brufen control hing sa. Abo khe mthi dogai yo souh ha le. Doctor ha le tong khe tong ou, baja mthi la nai pho se, Brufen le mai sa, Brufen bai, condom mai thanng. Brufen bai condom mai thanng mi. Brufen bai control mai siya, Brufen bai condom mai thanng. Tla keha khe gari kaphai mi, gari ktor khnaima, cement hor phaimo kaphai mi. Abo khe, abo gari khe Punjab body se. Are khe Punjab body le mai siya, abo driver ha khe chakma ong mi. Majama gari kaphai ha la, chakma body yo hing sa. Burchuh keha horboi TV naimo nai sleh mi. Bini nouhbrouh rao no ktum so ha. TV naimo rao pho nai sleh tha, bo dimag control rao pho. Remote ni rung ya ni, dimag control. Dimag spo bo se, dimag control rao pho. Mthaoh te si. Ang khe oke mam ni le be pha koi. Chini thing yo. Chouh khe bara ha tong mi, ABC ma soimo se, kai ang tong mi. ABCD no soikhlai thanng ha. Pai toi toi o, Y soi ni kai ang thanngmo se. Chouh pai thanng khe ba khe. Thabo chum khring na Y sa, bera ma tui lam sa Y. Bo khe Y si do, hing khe ba khe thabo chum khring na khe bera ma tui sa ha. Bo se Y hing ye. One by one dalo phi sa W spho. By one dalo phi khe ba seven phung phi tha nai, nine phung phi tha nai. Bung sa phi me one by one dalo mo se W spho. Chapho chaya dera le thanai slem se W sa tui mi. Wala sapa soi di ha mi chung no. Sapa soimo se ang khe soi ne rung ya ni. Kolom tui kchah bai chep yo timo se, tma jama soi mi nung bai khe, khan slai soi phai kha na ba. Ang se pakha na mai thang se ha. Ya pha khohlai de. Abo dei khe ye, ake phuh wo pho, chini para ni Christian hadroih khongnai rao Bible pore pore borao pho Kaubru mens phailai ja mi. Kaham khe mens phailai mi. Pathian in khawvel a hmangaih em em a, chute chuan a fapa mal leh chun a pe a. Are khe bini bsala keha chouh tongmo. Bo purthimbi pap no tuikhouh panda wo khe bung hoihkhlai ha. Ama chu tu pawh an ring a piang an boral lo va, chatuan nuna a nei zouh na. Are ong khe, je jon bung no khathoinai le, omor thangmo mai nai are hing ye, sa ye khnari ou chung no. Okay. Christian rao khe, betha khe kau tui sai samo khe cross no se cross, cross. Cross khe Jisu Khristo thoi ye, Calvary cross wo thoi ye, abo kros sahka wo thoimo baoh ye Christian rao khe kros no khe betha khe kchu khe nai ou. Abo dei khe Hindu rao pho, borao pho betha khe abo kros no le, borao pho ham le ham ou. Ham le ham ou, arpho borao pho kthah ya ma tong ou. Hing khe Christian rao khe abo kros no betha khe ham yagmo ye, bo school bahcha khe Holy Cross hing bo borao khe bahcha le ha. Ar khe borao pho hing le ha. Hing dei chung pho Christian rao pho Holy Cross hing bahcha tongmo, chung pho Holy Tursu hing bahcha khe le. Being le Christian rao le nai di. Borao uchih salai phi ha. Being le Christian rao le nai di. Borao ni Christian Bible ni mmung lasing ye, Saint Thomas hing ye jang Jampui rao pho bahcha pai ou dei, chung pho Saint Huluman hing bahcha khe le.